أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. M baadiŋ Gambiyankoolu, ŋa ali bee kontoŋ, ka ali kontoŋ sunkaroo la. M be ali fo la ali bee Ramadan Mubarak. Ali niŋ ali baadiŋmaalu Lamin Silla, Bronx, New York. N naata doroŋ quick update puru ka naa diyaamu kuwo la, ka n faŋo yaamari, ka UDP supportersolu bee yaamari. Rohey Malick Lowe la diyaamoo meŋ a ye a ke Panderi Touré la radio to. Diyaamulaalu be siyaariŋ, safeerilaalu be siyaariŋ. N naata a je le moo le funtita a ye safeeroo ke, bari a safeeroo a la Facebook page to, a be jee le Tida Haidara. Yoo, bari Tida Haidara ɲiŋ, n lafita meŋ koyindi la UDP diŋolu bee ma, ɲiŋ Tida Haidara, Mamadu Sabally le be a kooma. Sabally la accountoo le mu, bari a ka Tida Haidara le, a ka wo le use, too use. Niŋ ali ye a jiibee safeeroo ɲiŋ santo, profile ɲiŋ to, ali be a je la Barrow must go. Niŋ ali naata a la profile faŋo jiibee, Sabally niŋ a be siiriŋ daamiŋ, ata kaasoo be a bulu la, a duuma, i be a je la wo saakuloo ɲiŋ kono le, the same Barrow must go. So accountoo ɲiŋ, nte faŋo le ye a niŋ safeeroo ɲiŋ naki ɲoo bala, puru ali se a loŋ safeeroo ɲiŋ jumaa le be a kooma, jumaa le ye safeeroo ɲiŋ ke. So UDP diŋolu si n hakkiloo tu baake, keloo le mu meŋ ye a loŋ ko duuma keloo, a jawuyaata baake. Bari niŋ meŋ ye ɲiŋ safeeroo use karaŋ, i pareeta, ite be a je la ko Tida Haidara UDP nkoo le mu, bari a fele UDP attack la. O, a be Talib attack kaŋ. Ɲiŋ Sabally le mu ɲiŋ de. Ɲiŋ Tida Haidara, ɲiŋ maŋ ke Tida ti de. Sabally le mu. Sabally le be ɲiŋ, Sabally le ye safeeroo ɲiŋ ke against Talib Bensouda. N duŋ bee ŋa a loŋ ne, niŋ i naata Talib la, Sabally cannot stand it. So, Sabally maŋ tara UDP, niŋ UDP diŋolu be ɲoo la, Sabally la feŋ feŋ te wo to. Bari ka moolu dammaŋ bula ɲoo la, a koleyaata baake. Niŋ i maŋ tara patiyo kono la, n be ɲiŋ sunkari baa faŋ kono la, i kana ɲiŋ safeeri siifaa ke, ka patiyo diŋolu dammaŋ dundi ɲoo la, aduŋ ite maŋ ke wo pati diŋo ti, a kaakuyaata baake. Waraŋ UDP diŋolu, ali si ali hakkiloo tu baake. Ɲiŋ Tida Haidara, a maŋ ke UDP nka ti, Mamadu Sabally le mu. Sabally le ye ɲiŋ safeeroo fanaŋ ke, UDP diŋ kiliŋ maŋ ɲiŋ safee. Mamadu Sabally le ye a safee, puru ka n dammaŋolu, ka confusionoo dundi n dammaŋolu teema. Bari Rohey la diyaamoo, a be wo le support kaŋ, against, bari Rohey maŋ moo too fo a daa la. Bari niŋ ali ye ɲiŋ safeeroo bee karaŋ, Talib attackoo doroŋ ne bi jee, aduŋ moo te tara la UDP kono la, i ka i UDP kanu le. I be UDP diŋo attack la teŋ. So, n lafita meŋ yitandi la ali la doroŋ, ɲiŋ Tida Haidara, a maŋ ke moo wo moo ti, Mamadu Sabally le mu. So, ali duŋ bee ye a loŋ ne Sabally be daameŋ. Sabally la ŋaniyoo mu meŋ ti bii, a be dookuwo ke kaŋ meŋ bii, wo le mu NPP ti aniŋ Adama Barrow. Waraŋ wo te lafi la UDP ye kayiroo soto, wo kayiroo ye tara UDP kono, wo tembeŋo ye tara n dammaŋolu teema. So, ali a kuwo ignore, ŋa hakkiloo tu safeeri feŋolu to mennu be naa kaŋ, aniŋ audiolu mennu be naa kaŋ. Moo doo si tara a la buŋ kono NPP, die hard NPP, a ye audio bondi, a ye a faŋ ke UDP nkoo ti, comme Sabally ye ɲiŋ safeeroo meŋ ke teŋ, ɲiŋ safeeroo ɲiŋ, ŋa niŋ nataaloo meŋ naki ɲoo bala, Sabally le mu, ɲiŋ ne mu page ti, ɲiŋ ne mu a la Facebook page ti, ɲiŋ too, niŋ a be ɲiŋ safeeri siifaalu ke la, a ka ɲiŋ ne use. Tida Haidara, ɲiŋ maŋ ke UDP nka ti, Sabally le mu, a si koyi ali bee ma. So, ali ŋa ignore, ali ŋa continue ntelu be meŋ na, ŋa ɲoo muta, ŋa wakkili, patiyo ɲiŋ, ŋa a loŋ ɲaamiŋ, ka ɲoo batu, ka i tu ɲoo kooma, ka kuu tu ɲoo ye, ka ɲoo buuɲaa, ali ŋa continue wo la, inshallah, niŋ Ala kiitita a la, ɲiŋ patiyo be ɲiŋ bankoo mara la le. Ntelu de, n be ɲiŋ patiyo defend la le, no matter what. Bii moo wo moo ko i be ɲiŋ patiyo puru ka a tiɲaa, wo ka a diŋolu dammaŋ dundi ɲoo la, ite hani a tara ite keta ntelu la muŋ ne ti, ntelu be loo la le ka i ka account attack. Sabally, n si ali fo i ye ko i be meŋ na ŋa a loŋ ne, bari I think, i focus NPP la doroŋ, UDP niŋ ntelu dammaa be ɲoo, ntelu bula ɲoo la silaŋ. Ntelu la kuwo hani i maŋ focus wo la. Bari niŋ i maŋ tara parti kiliŋ, niŋ a naata politikoo la, niŋ i maŋ tara ŋaniya kiliŋ. So i be daamiŋ, i ye support dii moo mennu la, loo wolu la kono problemoo be wo to meŋ semboo warata UDP ti. Dukare, wolu la problemoo fix. NPP problemoo meŋ be wo to bii, Sabally, Sabally a kata i ye wo fix. UDP taa, ntelu bula doroŋ, ntelu be n taa fix noo la n faŋ ye ne. Ŋa ali jayi, ŋa ali tentu, because safeeroo moo jamaa te a suutee la, bari n si a fo ali ye safeeroo ɲiŋ, meŋ bi jee doroŋ ka a fo ali ye Sabally le be safeeroo ɲiŋ kooma, a ka a dendendi Tida Haidara la, a maŋ ke Tida Haidara ti, Mamadu Sabally lemu. Ali baraka, ali baadiŋ Maama Lamin Silla, Bronx, New York, n be a fo la ali bee ye, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.